Уарзон маэстройы гуырӕнбон. Махъоты Ацӕмӕзы республикӕйы чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн у. Йӕ ӕвидийгӕ рӕсугъд музыкӕйы зӕлтӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр хъарынц. Ленинграды ӕмӕ Ереваны консерваторийы рауагъдонӕн зӕлтӕ сӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой. Ӕмӕ ныр къорд азы Махъоты Ацӕмӕз дуне кӕны рӕсугъддӕр. Зындгонд композитор ныффыста цыппар симфонийы, оперӕ «Алантӕ», симфонион оркестры концерт, балет ӕмӕ ӕртӕ мюзиклы. Музыкӕ цы зарджытӕн ӕмӕ спектакльтӕн ныффыста, уыдон та афтӕ бирӕ сты, ӕмӕ банымайын дӕр зын у. Абон ын аивадуарзджытӕ ӕмӕ музыкӕиртасджытӕ кӕнынц зӕрдиаг арфӕтӕ. Ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй ма бирӕ азты Махъоты Ацӕмӕз йӕ курдиатӕй се ппӕтӕн хӕсса циндзинад. Йӕ музыкӕйы зӕлтӕ та алыварс дуне рӕсугъддӕр кӕй кӕндзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу.